Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Nejit Kramsa, non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Anglong rong asar amei atum pen kachesong kache-en ponthu. West Karbi Anglong Labour Union atum pen chepatirpi ponsi bang phokep susi atum aphan labour card keron pon lapen kecherok tok amei semi pide pon. Manja Sport Association atum pen chepatirpi ponsi Manja Club League Football Championship kepathu pangcheng pon. Team Tiger NGO atum pen chepatirpi ponsi Rong Ali Sarmen Hanse arong along rat atum aphan akejoi pen amek si kelang pon. Khatkhati Bazar Committee atum pen chepatirpi ponsi Khatkhati Football Championship 2026 apharman angtung kiti mesen pen pachun pon. Greater Den Arong Youth Association atum chepatirpi pon along Den Arong Town Committee atum ta cherap chetodun pensi hithi along bun keter karkok karphek ponsi kepangthir asai keklem pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Jakong niphai pho arni Karbi Anglong rong asar amei tiripi atum pen pherangke amei kani pon. Rong asar kalidet atum aphansi TVDC chairman kehok alu kipi pon an abangke che-en thu-et nangji. Lapen ke rong asar vek atum aphansi TVDC chairman abangke pi pon vek nangji. Traditional Village Development Committee pu adim abangke Traditional Village Council pusi amen ir pon nangji. Lapen ke Diphu rongsopi keparlo pon angkang along an semi TVDC chairman pi pon-et nangji pu akemang pensi kedamtang arni Karbi Anglong rong asar amei atum pen semi arni hok hepin pen nangchesongji pusi pangdak ponlo. Labangso akemang aputhak semi Karbi Anglong rong asar amei atum akemang aputhak semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingki chingvai ponsi Karbi Anglong rong asar amei atum akemang aputhak an semi isi pen isi pachun ponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang semi lamchak chipi ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen labangso lamchak chipi pon thek apotsi Karbi Anglong rong asar amei atum pen arni hok hepin pen kachesong ponji aphan semi che-en pon thudetlo. Lapen ke kedamtang arni West Karbi Anglong Dongkamukam along pen semi APHLC atum kachesong bom ahut semi APHLC retired, APHLC tiripi amei aphu retired IAS J I Kathar pen kaningje pon Karbi Anglong along abangke TVDC nangne pu kaningje pon aputhak abangke Karbi Anglong rong asar amei atum pen semi sodak pen pinrem ponlo. Athe Karbi Anglong along abangke TVDC nangvekji pusi kedamtang arji tingklui aningkan ahut pen semi rong asar atum ta nangchesong bom vang bomlo. Lasi non kechunji dokdok apor ahut lapuson kaningje pon aputhak abangke rong asar atum ta ning samsi chepaklang pon. Lasi Karbi Anglong along abangke TVDC nangvekji pusi labangso pherangke amei along pen semi Karbi Anglong rong asar amei tiripi akonchun abang Harsing Ronghang pen pherangke thelu ningje pon. Karbi Anglong Autonomous Council lapen nelitum KARA Karbi Anglong rong asar amei ahin pen pini nelitum chingki chethan pon alamthe lahenlo je. Penap pen nelitum hunger strike doji pusi nelitum matha ponlo. Ta penap nelitum CEM sir pen kadokave council team pen nelitum chingvailo. Di hunger strike abang dodun nelitum pusi nang jang pulo, si labangso nelitum akemang pon alam, nelitum jitu alam itum memorandum kipi pon alam aputhak do-an tame CEM sir abang nangchechaklo nangpachun pipo pu. Isi, lasi laso abangso nangpachun pipo pu ajoine si nelitum ta kekroi ponlo. Lasi alangli isi pen isi nangpachun pipo pusi alangli ta lamchak nangkipilo. Lapen jitu Karbi Anglong adang non jitu chairman, TVDC chairman kipi pon along tame alangli rong asar do-an aphansi pi ponpo pusi alangli ta sedak ta lamchak nangkipilo. Lapen hadak jitu member bangsi dei, halaso member along tame rong asar aphansi pi ponpo pusi sedak ta alangli lamchak nangkipilo. Lapen nelitum ahin pen alangliphan kachiningri ponji abangke kelong longni kepakeng nangji dolang. Lasi labangso along tame nelitum KARA asong pen ta kisuman a chairman kelongle ta, list kave dolang. Hadak ta CEM sir aphan chiningri ponlo je, labangso chairman along ta nelitum aphan inut banghini nangthapi pon thuji aphansi alangliphan akimi jitu akimi nangthapi ponji aphansi alangliphan ta chiningri ponlo media ahut pen. Lapen TVDC nangne pu kisuman atum kaningje pon do, labangke TVDC nangne pu kechokchelo, kenangsi nangpo, lasi van serak nangpo, lasi implement serak nangpo pusi nelitum ahin pen chiningri ponlo Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta. Athe TVDC alongsi kedolo pulote dak development dopikpo, ke-ongdung a-development ke dak TVDC alongsi dokok. Athe TVDC nanglele pulote non ason council aphan cheton hop abangke ko-an ma development jing nangji pini detlo. Lasi la TVDC nanglelo pulote ansose develop po pusi nelitum ahin pen matha ponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council jitu TVDC nangkepi abang ke nelitum choro piklo. Alanglitum aphan ansose kurvangthu pajirlo. TVDC nangne pu kisuman asong atum keningje pon. Lake chukidamtang 25 tarik Dongka along alangtum hunger strike lapen ASRC atum keningje pon labang ke chokche pusi nelitum pudam. Athe TVDC ke nangne kali, kenangji pu nelitum pudam. Athe laso TVDC alongsi avedet lo pulote Karbi Anglong ke ko-an ma development doji pusi nelitum chinidam. Town arlo alam tame nelitum pidap pen alam chitidetlo, CEM sir ta pidap kroilo. Lasi along tina town along tame non kebi pon kokpo pusi alangtum ta ne lam pen chechak dunlo. Laso alam nangchechak dun ajoine si nelitum kroilo. Lapen nelitum kehang son throk do, son throk pen nangpachunpi ponpo pusi alangli nang lam pen nangchipi dunlo. Karbi Anglong along ke-ongdung kedukdet arat atum ke an-e-om kechoji aphanta kechongdat pensi kecholong chot. Lasi kechongdatdet arat atum an abangke labour card kedo abang akenangsot do. Labangso alam aputhak matha ponsi West Karbi Anglong Labour Union atum pen chepatirpi ponsi West Karbi Anglong Langhan Pathu Aklam along kedukdet arat atum aphan semi bang phokep sose atum aphan semi labour card semi selam pipon. Lapen labangso ajai mek along pen semi cherok tok amei pidopon. Lapen kevang selang arni pen semi Langhan angkang along pen semi bang pharo nerkep sose arat atum aphan labour card selam piponji puta ameiphu Manav Kramsa pen pachini pon. Karbi Anglong Labour Union atum pen Karbi Anglong lapen ke West Karbi Anglong District arlo arong tin along pen semi akejoi pen labour card semi selam piponji puta lamthe chepaklang pon. Kachongdatdet abangphu bangphi atum an semi labour card kedo abangke akenangsot lo. Athe mo arta ningkan throkkep an nangplenglo putangte India Gov atum pen semi labour pension semi longponji puta pachini ponthu. Labangso ajai mek along semi West Karbi Anglong Labour Union ameiphu Manav Kramsa, konchun bangphi Dipanjali Amphi, dun ameiphu Bronson Kro, Organizing Secretary Pinky Patorpi, Habepi Habe Sonjoy Kramsa, Rong Asar Harsing Pator, West Karbi Anglong Labour Union District Committee ameiphu Birbol Terang lapen kaprek kaprek ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Arat atum aphan than ning lapen pachini ning pu labangso ajai mek si pini dengponlo. Athe ilitum ladak kam keklem labour atum lapen ke mistri atum ladak amahang kethek atum aphansi nelitum pini thanpon-iklo. Athe ladak ilitum tribal lapen ke ladak amahang kethek vekvek atum aphansi ilitum dak pini abangke Langhan si kecheng padoponlo. Athe ilitum awareness abangke do nangkok abangke ilitum rat aphan thanvek nang, rat aphan jongsi ilitum thanthe pulote alanglitum abang chinine detji pusi nelitum pini labangso asai dengponlo. Lasi ilitum abangke ladak isi government pen ilitum aphan kepiji do sitame lahai ta ilitum dak Karbi atum ke mate ilitum tribal atum abangke kachinine det si ongmunak titi. Lasi labangso abangke ilitum akeme atovar kevangji abangke ilitum kadokave sitame labour card abangke kuridun nangpo pu abangsi nelitum Karbi Anglong arat aphan sitame choningrilo. Lapen nelitum ladak det le kedengji pu kalilo, nelitum la branch committee kesengtang adim lapen ke nelitum kaprek kaprek asai along ta nelitum dambompo. Lasi ilitum la branch committee keseng selang dolang adim sitame alanglitum ta labangso labour union abangke alanglitum dengvek nangpo. Lapen ilitum jongsi labour union jongsi ilitum chepangtanglo pulote ilitum lake mepik asai angdenglo. Athe ilitum aphan mo ningkan throkkep an plengtanglo pulote latum pension sitame longji. Lapen ke ilitum ningkan krenerkep pen athak an kresirkep ingkoi la-an atum aphan ha ningkan phokep ra pho atum aphansi nelitum la labour card abangke nelitum pipon-ikpo. Lasi ilitum government pen kepiji ason do. Lasi laso abang ilitum kam keklem abangphu abangphi atum, labour atum lapen ke mistri atum abang labangso asai angdeng abang dengdun thek nang pu abangsi nelitum rat aphan pini pachiniponlo. Kadokave pini abang ko-an aphai ason nelitum labour card piponlo? Nelitum pini abangke ladak aphai ateng pulote nelitum ladak Langhan aphan bang pharo nerkep atum aphan abang nelitum chingkiponpo. Lasi alanglitum pen ladak nelitum along membership card mate labour card abangke kedrait etji aphansi alanglitum aphan nelitum pini labangso asai dengponlo lapen alang Manja Sport Association atum pen chepatirpi ponsi Manja Club League Football Championship 2026 apharman Manja Home Guard pathu aklam along kepathu pangcheng pon. Kechengsi kepathu pon along semi aluhi aman pen Mansa Sport Association amaiphu Sarthe Ingti, MAC Johnny Timung, EM Tilotoma Hasu lapen ke Mansa Sport Association along klembangphu atum anta chetongdun. Kechengsi arni Godwin Austin team Manja Hidim Teron lapen ke Therang FC Kheroni atum angbong pensi pathu ponlo. Pen Sarlongki Bey, Karbi Longri Abirta. Kechengsi lo, kechengsi kapathu lo, lapen pini kechengsi kapathu along alohi sarpo manpeng pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Tilotoma Baideo alangliphansi chief guest of honor lapen adunthu guest of honor labang nelitum Lumbajong MAC Johnny Timung sir aphansi hangponlo. Lasi nelitum lalo, labangso club league abang ke Manja under along team 16 do. Lasi laso team 16 alongsi pathu ponpo. Pini pen kechenglo. Lapen angdung kiti an setame nelitum kapachun ponji aphan Manja Sport Association ahin pen bor-i ponpo. Lapen nelitum aphan guideline KASA pen nangpingkhan ateng nangkangmang setame labangso club league kepadun nangji pu association tin aphan setame alanglitum kapinkhatlo, lasi nelitum setame Manja Sport Association ahin setame puchesik chetangdun bomsi pini an ke chenglo, chengpon. Te nangli kachoro pen nephan dun, mane aphan kachoro dun? Lalo, kachoro abang ke nelitum Manja Sport Association aphan aphrangsi sponsor Sujit Gupta aphan setame choro parpiklo. Alangli pei amen pen labangso memorial nangpidun, kechengsi anong-e lapen trophy kedong setame alanglisi pador dunpo pu alangli nangchechak pon, alangliphan setame suri suri kachoro pajirlo. Team Tiger NGO atum pen chepatiri piponsi Rongsali Sarmen Hanse arong along semi rat atum aphan akejoi pen free eye check up semi paman pon. Labangso along saru chonghang pen chenglok ongdung arat atum semi amek ase semi chelang pon longlo. Lapen labangso free eye check up along pen semi rat asai klembangphu Rangsina Hanse pen chenglok, Umsai Pratibhara Eyes Medical Doctor pen chenglok, kaprek kaprek atum ta chedap chetudun pensi labangso free eye check up semi mesen pen pachun pon. Khatkhati Bazar Committee atum pen chepatiri piponsi Khatkhati Sport Association pathu aklam along Khatkhati Football Championship Jakhong niphai 5 arni angdung kiti pathu pon. Angdung kiti pathu pon along alohi aman pen Bokajan Municipal Board a Chairman Sardili Bey, Khatkhati Sport Association amaiphu Rajbu Teron, SB Babu Bongrung, Khatkhati Bazar Committee amaiphu Longsar Bongrung, Rong Asar Sailendro Tokbi pen chenglok kaprek kaprek manpeng kedum ta chetongdun. Central Khatkhati FC lapen ke Karagaon FC aterang atum pensi angdung kiti semi pathu ponlo. Central Khatkhati FC aterang atum kethek muchot ajoksi goal pum thoman thap ponsi angdung kiti semi chephai pondetlo. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Jakhong niphai 5 arni Den Arong Youth Association atum chepatiri pipon along Den Arong Town Committee atum pen ta cherap chetudun pensi Den Arong hithi lapen ke Buthung Aji ahithi along semi karkok karphek ponsi kepangthir asai dengpon lapen ke labangso hithi along pen semi bun keter kevar hok chuchedetji aphan semi dustbin semi somponthu. Labangso kepangthir pon along pen semi Den Arong Town Committee a Chairman Pradip Ingti chetongdun pensi Greater Den Arong Youth Associations abitung atum aphan semi karcho lapen ke kurvangthu pajirpon lapen ke Den Arong hithi along kedo lapen ke kevang atum an aphan semi bun keter kevar chamchedetji aphan semi alangli ahin pen choningri ponthu. Kepangthir asai along semi Greater Den Arong Youth Association abidisar Pradip Rongpi, amaiphu Krishna Singnar lapen ke chunbang Saihon Timung lapen ke ari sangho atum lapen ke Den Arong Town Committee lapen ke Den Arong MPHC, Den Arong angkang, Kareng Medical Pharmacy anpar semi Chirinti FC atum aphan semi kachoro pajirpon. Greater Den Arong Youth Association pen cleanliness drive dengponlo. Laso along nelitum kachepapon Chirinti Football Club atum ta nangchetongdun. Lasi cleanliness drive ke aphrang aphrang town committee pen sitame klembomlo. Sitame ilitum along dukan kedo atum pen sitame belek belek angton public atum sitame keter ke-er kevar abang discipline avedet, theklok aling konama varphet dustbin abang chelang ponpe, vartha varphru ason thekpon longlo. Lasi pini nelitum Greater Den Arong Youth Association pen pangthir asai abang klemponlo. Laso atengsi non next pen abangke market along sitame keter ke-er abang varvedetpo pusi ningthelo. Town committee atum aphanta chorolo, alangtum sitame nelitum aphan nangcherapdunlo, equipment sitame nangpiponlo pini ta. Lasi non next pen abangke anuttin sitame neli choningrilo, bojar along doprong atum an sitame, phong pen kevang atum sitame keter ke-er abangke varvedet non, athe ilitum le chelang ponpe pulote komatsi nanglang ponlang, ladak kevang kaprek vang pensi aketer ke-er ke nangvarpi abang avelo, ilitum si klem pon nangpo lahai ke. Non ilitum youngsters atum non klem ponlo, la-an thakthak si non kevang school atum an sitame initiative en pon nang, school atum ta lahai kethan pon nangpo, civic sense abangke ilitum kechedevelop kenangsot. Athe most importantly ke civic sense lo, itum si civic sense ave pote. Dengaon Town Committee area arlo, Dengaon Bazar along GDYA, Greater Den Arong Youth Association alanglitum pen dak Den Arong Bazar along kepangthir pon asai keklem pon. Laso asai keklem pon abang mepik alam lo, lapen nelitum Dengaon Town Committee ahin pen sitame alanglitum aphan chorupik anlo. Je kapangthir asai keklem pon thek abangke, lapen alanglitum nelitum town along kaike sitame laso nangkacherap nangchetudun abangke nelitum alanglitum aphan kaike ta hirjume piji, lapen labangso kapangthir along anuttin ta matha nangji je emena adim pu chematha pen mena si chepangthir nangji. Kadokave angkangpi along anuttin sitame kepangthir asai along abang cherap chetudun nangji. Only la GDYA labangso asong pen keklem chot ke un-e, lasi kadokave arat sitame alanglitum along kacherap chetudun abang dodun nangji. La anpar sitame Dengaon Town Committee area labangso angkang thetan lake parok phan ta puri, lasi halahai along an. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo, dome thakme, kardom.